داين ماشي توكسا اريكس يوغاين نلا او كونترار تيمرنا اديرنو تورا ما ولي خير العباد يقارن باللي تمازيغ ولا قرات تغال لونغ اوفيسيال ما سا مرونفو ان بتي بو حسن ان تكست يخدم الوناس en février 89 زعما غادي يخدم en février 89 et c'est un texte qui est resté inédit et je pense الوناس كل يلي ديون يزرات quelle est sa position par rapport à Arthmazigh, l'officialisation de Tmazigh par rapport à Arthkouvaylith, par rapport à son engagement. إنايك شحال بود فين تسكل نرث لنيه يقرا يلوا دار سوا شو ينفل سناري ضار الدولة سنم ثقسي طيح يقل غارغورس راد نمثل ويقيس مرجح نسا مثغل مسيس نار تبدل اكوني ندر مثغل مسيس نار تبدل اكوني در نغلاصل فكي غون نتسوى بسكواسا أم يعفو ربي ملكة يعفو ياس إلو الناس يدي جان ماشي كان ذكرى أطاس قدليسن أطاس كتابين يدي جان ذي سفرة ذي مسلاين وزريغ السكن غيد لينا يوث كتاب ثيدي يدينا يورثيد اللي الثمازيغ في لاقة تغال تثلاث تنصيف ذي ثموث. Tout à fait. C'est une interview sans ambiguïté. C'est une interview de Abderrahman Lounes, que tout le monde connaît, qui n'est pas kabyle, mais chez Taqbayli. Douini Tseroun Francis, mais il est arabophone. Eh ben, on va le saluer à partir de Berber et Télévision. On le salue et j'espère qu'un jour Berber Télévision ils vont se déplacer pour l'interviewer justement par rapport justement à cette la vision Nelounas par rapport à Tmazigh. Il lui a posé une question, est-ce quelle est ta position envers la langue amazigh? Voilà la réponse Lounas. Elle est connue depuis toujours. Je lutterai pour elle jusqu'à sa reconnaissance comme langue nationale et officielle. Je trouve criminelle, retardataire l'attitude des gens et des autorités algériennes qui persistent à interdire et à bâillonner la langue et la culture berbère. Revendiquer ma langue face à l'arabe sacralisé, cela pouvait signifier refuser l'arabe, or il n'y a rien de plus faux. Lorsque je défends la langue amazigh, ce n'est pas contre l'arabe classique, mais contre les multiples courants hostiles à Tmazigh. La chose paraît évidente, elle n'est pas pourtant toujours comprise. جست كيون ووال لو الناس كونش تاكيد نراكا إناس نكيني تمازيغ في لقات تغال تمثلث تنصيف ثمورت الجزائر ورد النغارة باللي ثعرف في لقات سمحو ني غادي لاق تمازيغ اتسوها مكانيس. Tout à fait. Et d'ailleurs, il a été plus loin que ça. ما كيني أي ما مربيث ما ينكر لاصل الزلوث. Intraduisible, c'est-à-dire il a hypothéqué sur le plan international même sa carrière. C'est l'extrême. Mais c'est symbolique. Mais c'est symbolique. Et mais l'UNES par rapport à Tmazigh, وقبل أتجرم سوريف أتزور منيف مولاش تمازيغ ولاش. Tmazigh, c'est-à-dire c'est la pierre de lance du début, c'est قسمي ديبدا أرمي دسمي يقموت. أساقي وين يكورن أضار يوكن وثتيليارا تمازيغ لونغ أوفيسيال زرير سيكي يبغى ثمورث القبايل اتقيم كان كاكي ديال الفتنه اتقيم ديال الفوزيبل الحكومه محواجن الصحاحين الزرزوران دا النظام دوث نطبل دي ثمورث القبايل ايبا الراش ثمورث القبايل اوسي ils ont besoin de paix الراش ثمورث القبايل يون مار qu'ils vont servir de chair à canon لكن يقالوا الناس اون نتروحوا دي سفلان غفينو غيانان اشو غيانان الساقي ثمازيغ ملكة مسلايد نفداد سكراويم بغان تغال
ثمازيغ تنصيف كنت كشما غالا كل كنت تحفظ ديال لاكل ومن بعد نغالد الغرم ومن بعد نغالد الوناس زمرد غادي نضيون ووال في النعالجيه وانت امك تمغليس في ثمازيغ. Justement, c'est qu'il y avait une pétition et qu'il y a une langue officielle. ناسيب ما تستنيض هذا راه سميم بيان سور هذا فلاسي قموت الناس ناس ما تزرد باللي غاي لان ويقاد دي قارن وإلا قارن تشغل اوفيسيال هذا شوف غنوي كذا كي